Quand on rentre dans un data center, on voit surtout des serveurs. Mais moi aujourd'hui, je vais vous parler de la face cachée, ce qu'on ne voit pas, mais qui est vital pour le bon fonctionnement des infrastructures. Bonjour, je suis Brandon Falmanta, HVAC Project Manager chez Telehouse France. Je m'occupe de tout ce qui touche à la conception et la mise en œuvre des systèmes de refroidissement et de traitement d'air des data centers. Le génie climatique, c'est quelque chose qui m'accompagne depuis toujours, une vraie histoire de famille. Aujourd'hui, avec la digitalisation de nos outils, les data centers font partie intégrante de notre quotidien. Alors pour moi, c'était à la fois logique et important de contribuer au développement de ce secteur. Alors mon rôle, c'est de concevoir et de piloter des systèmes de refroidissement qui soient à la fois fiables, performants et capables de s'adapter aux nouveaux besoins. Parce que les besoins de nos partenaires, eux, ne cessent jamais d'évoluer. J'interviens sur toutes les étapes d'un projet. Ça commence par la phase de design, où l'on définit précisément les besoins, et ça va jusqu'à la mise en service des installations. Entre les deux, il y a toute une coordination d'interface à assurer. Les études, les travaux et les échanges constants avec l'équipe d'exploitation. La CVC, c'est un élément clé de la disponibilité d'un data center. Si le refroidissement ne suit pas, l'infrastructure ne peut pas fonctionner durablement. Donc mon objectif est simple, maîtriser, anticiper et garantir la pérennité des installations. Et aujourd'hui, avec la croissance de l'IA et la densification des charges thermiques, on ne peut plus concevoir sans optimiser l'efficacité énergétique. Alors l'enjeu principal est de garantir un haut niveau de disponibilité tout en optimisant la consommation d'énergie. La conformité des essais de commissioning est d'ailleurs une véritable satisfaction. C'est le moment où le système réagit exactement comme nous l'avons conçu. Là, on sait que tout le travail en amont a du sens. Chez Telehouse France, on conçoit des infrastructures sur lesquelles on peut vraiment compter. Et moi, mon rôle, c'est de m'assurer qu'elles évoluent dans un environnement toujours maîtrisé.